Saluton al ĉiuj, jen Ivo Dia via dio, kaj hodiaŭ mi simple volas doni al vi ĝisdatigon pri tio kio okazas en mia vivo lastatempe, ĉar vere mi estis ege okupata kaj ankaŭ mankas al mi la tempo por fari ion ajn krom ĉi tiujn videoblogojn, manĝi kaj eble dormi. Mi ne certas pri tiu lasta vere, ĉar mi ne dormis tiom multe lastatempe. Eble vi povas vidi, ke miaj okuloj estas iom ruĝaj. Sed mi volas nun priparoli la ĉefan kialon pro mia manko de dormo, kaj tio estas la Lingva Festivalo de Sidnejo. Kaj por tiuj, kiuj ne scias, ĉar mi pensas, ke mi devas iom klarigi la situacion pri la Lingva Festivalo. La Lingva Festivalo estas tre granda, grava kaj impona evento por esperantistoj ĉiujare ĉirkaŭ aŭgusto ĉi tie en Sidnejo. Kai ĝi estas fondita antaŭ kvar jaroj, kaj kiam ĝi estas unue starigita, nur partoprenis en ĝi eble 300 ne 300 sed 30 homoj, kaj nun post kvar jaroj ĝi fakte multe pli grandiĝis, kaj nun ni antaŭvidas, ke eble 300 aŭ 500 homoj partoprenos en ĝi. Kaj kiel vi povas imagi, se vi estus en la estraro, tio signifas, ke viaj devoj multe pli sumiĝis lastatempe, kaj jen Ivo Dia, mi estas en la estraro, mi estas estraano. Kaj por tiuj, kiuj ne scias, miaj ĉefaj devoj estas esti la inauguristo de la Lingva Festivalo kaj ankaŭ instrui Esperanton dum ĝi. Sed krom tiuj du devoj, kiuj estas facile videblaj, mi ankaŭ devas prepari reklamfilmojn por la festivalo. Mi devas verki multe da artikolojn por diversaj gazetoj, kaj ankaŭ mi devas fari multe da aferoj, vere? Ankaŭ mi devas organizi ĉiujn instruistojn en Skype-kunveno en la posta merkredo. Do miaj devoj estas multaj, kaj kiam aŭgusto pli kaj pli proksimiĝas, kompreneble mia libera tempo pli kaj pli malaperas. Kaj tiel, mi ne faris tiom multe da registroj de videoludoj lastatempe, ĉar por tiuj, kiuj ne scias, registri videoludon bezonas aŭ postulas multe da tempo. Mi devas prilabori aŭ mi devas trakti la mikrofonon, la kameraon, la registradon de la videoludo mem, kaj mi devas redakti kaj munti ĉiujn en unu filmon kaj poste alŝuti ĝin al la interreto. Kaj tio ŝajnas ne tiom multe da laboro, sed kutime kaj preskaŭ ĉiam io malbone funkcias. Eble la sono el la mikrofono ne bone registriĝis, aŭ eble la kamerao decidis hazarde, ke ĝi ne volas filmi, aŭ eble la registrado mem simple haltis. Preskaŭ ĉiam io malbone okazas, kaj tial mi ne faris tiom multe da videoludaj registroj lastatempe, ĉar mi simple estis okupata, vere. Kaj tiel mi faris videoblogojn. Do, ankaŭ mi havas peton por vi. Mi volas, ke vi iru al la Lingva Festivala paĝo en Facebooko kaj ŝatu ĝin. Mi scias, ke vi ne povas partopreni en ĝi. Sed ju pli da homoj, kiuj ŝatas ĝin, des pli impona ĝi aspektas al eblaj sponsoroj. Do, simple ŝatu ĝin, diskonigu ĝin al viaj amikoj, ĉar kiam vi faras tion, vi fakte helpas nin. Vere vi helpas nin. Kaj se vi povas, respondi al la afiŝoj en la paĝo mem. Do, jen ĉio, mi simple volas diri tion al vi. Do, se vi ŝatis ĉi tiun filmon, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin en la veronta filmo, kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin, se mi havus tempon, kaj mi batos vin, se mi havus tempon.